lagi dengan Sela Spesial. Ini aku akan buat squishy collection. Nah, oke, daripada kelamaan, let's get started. Pertama aku punya mini botol, ini udah lepas. Mini botol juga, tapi yang ada jumbo strawberry, yang botol itu air blue. Next ada mini, apa ini, mini biskuit ya, homemade mini biskuit. Next ada meat sosis. Next ada jumbo page super slow. Next ada apa ini, replika sedikit jempol. Next ada juga replika sedikit jempol. Ini copot ya pasti, akhirnya tuh begini copot. Next ada cake roll. Next ada medium panda bunny katanya orangnya. Next ada ini hamburger. Next ada mini hamburger yang tadi. Next ada stress ball udah lepas. Next ada replika mini. Ya, replikanya seperti Rafika. Ada stress ball yang besar. Terus ada ini remote dan botol. Ada replika Hershey donat warna hijau. Terus ada bread. Next ada egg. Next ada mini cheese. Next ada double ice cream cone. Ada sushi. Ini apa tahu ya? Kayak orang-orang kayak ini keras banget. Oke, jangan lupa like, comment, share, and subscribe.